Macitulli Gigeronix delegibus liber primus. Lucus quidem ille et haec abinatim quercus agnoscitur, saepe am electus in Mario. Si enim manit illa quercus, hec est profecto. Et enim est sano vetus. Manet vero, Attice noster, et semper manebit. Sata est enim ingenio. Nullius autem agriculae cultus dirps tam diuturna quam poetae versu seminari potest. Quod tandem modo, Quinte, ot quale estis tu quod poetae serunt? Mi enim videris fratrem laudando suffragari tibi. Sit ita sane, verum tamen dum latinae loquentur litterae quercus huic loco non deerit, quae Mariana dicatur. Ut aid. Scaevula de fratris mei Mario, caenesce caeculis innumerabilibus, nisi forte Athenae tuae sempiternam in arce oleam tenere potuerunt, aut quam Homericus Ulixes delice progeram et teneram palmam videse dixit, hodie monstrant eandem, multaqua aliam multis locis diutius commemoratione manent, quam natura stare potuerunt. Qua reglandi fera illa quercus, ex qua olim evolavit nuntia fulva Jovis, Miranda visa figura nunc sit haec. Sed cum eam tempestas vitus dasque consumserit, tamen eret his in locis quercus, quam Marianam quercum vocabunt. Non dubitu id quidem, sed hoc iam non ex te quinte quaero, verum ex ipso poeta. Twinne versus hanc quercum severint, anita factum de Mario, ut scribis aceperis. Respondebo tibi equidem, sed non ante quam mihi tu ipse responderis. Attice certe non longa tuis aedibus in ambulans post excessum sum Romulus Proculo Julio dixerit, sed eum esse et Quirinum vocari templumque sibi dedicari in eo locu iuseret, et verum ne sit ut Athenis non longe item a tua illa antiqua domo orifiam aquilosus tulerit, sic enim est raditum. Quosum tandem aut quo iste quaeris? Nihil sane, nisi ne nimis diligente inquiras in ea qua istum modo memoria sint prodita. Atque multa queruntu in Mario ficta nean vera sint, et annullis quod et in regenti memoria et in abinati homine versatur, veritas a te postulatur. Et mercul ego me cupio non mendac imputari, sed tamen annulli isti dite nostra faciunt imperite, quin istu periculo non ut a poeta, sed ut a teste veritatum exigant, nec dubitu quin idem et cum egeria con locutum numam et ab aquila, da quinio apicem impositum putent. Intelego te, frata, alias in historia legis observandas putare, alias in poemate. Quippe cum in illad veritatem, Quinte, queque referantur, in hoc ad delectationem pleraque. Quamquam et apud Herodotum patrem historiae et apud Theopompum sunt innumerabiles fabulae. Tenio quam optabam occasionem nequo omittam. Quam tandem dite? Postulatu ad te iam diu vel flagitatur potios historia. Sic enim putant te illam tractante efici posse, ut in hoc etiam genere graecie nihil cedamus. Atque ut audias quid ego ipse sentiam, non solum mihi videris eorum studiis quid tuis litteris delectantur, sed etiam patriae debere hoc munus, und ea quae salva per te est, per te undem sit onata. Ape est enim historia litteris nostris, ut et ipse intellego et ex te persae per audio. Potes autem tu profectus satisfacere in ea, quippe cum sit opus, ut tibi quidem videris solit unum hoc oratorium maxime. Quam obrem accredere quesumus, et summe ad hanc rem tempus, quaes da nostris hominibus atuc aut ignorata aut relicta? Nam post analis pontificum maximorum, quibus nihil potest esse jucundius, si aut ad Fabium aut ad eum, qui tibi semper in ore est catonem, aut ad Pisonem aut ad Fanium aut ad Venonium venias, quamquam ex his alius aliu plus habit virium, damen quid tam ex ille quam isti omnes. Fanni autem etati conjunctus, coelius antipater Paulo inflavit vehementius, abuitque virus agrestis
ille quidem ad behoridas, sine nitorac palestra. Sed tamen ad monere reliquos potuit, ut ad curatius scriberent. Ecce autem succesere ui Gellius, Claudius, Aselion, il ad Coelium, sed potius ad antiquorum languorum et inscitiam. Nam quid macrum numerem, quis loquacitas habet aliquid agutiarum, nec id tamen ex illa erudita Graecorum copia, sed ex libra Aeolis Latinis. In orationibus autem multa sane apta Latinus aemoni impertiens, si senna, eius amicus omnis atuc nostros scriptores, nisi qui forte nondum ediderunt, de quibus existimare non possumus, facile superavit. Istame neque orato in numero vuestro unquam est habitus, et in historia puerile quidam consectatur, ut unum glitachem neque praeterea quemquam de Graecus legisse videatur. Eum tamen velle dum taxat imitari, quem si adsequi possit aliquantum ab optimo tamen abesit. Quare tuum est munus hoc, a te expectatur, nisi quid quintu videtur secus. Miu vero nihil, et sepe de istu con locuti sumus, sed es quaedam inter nos paua dissensio. Quetande? A quibus temporibus scribendi capiatu ex ordium, ego enim ab ultimis censio, quoniam illa sic scripta sunt ut ne legantur quidem, ipse autem aequalem aetate suae memoriam deposcit ut ea complectantur quibus ipse interfuit. Ego vero huic potius accentior, sunt enim maxum reis in hac memoria ad quaetate nostra, tum autem hominis amicissimi ignei Pompei laudes illustrabit, in cure de etiam praeclarum et memorabile manum suum, quae ab istu malo predicari quam ut aiunt de Remo et Romulo. Intellego equidem a me istum laborem iam Dio postulari attice. Quem non recusarem, si mi ullum tribuerete vacuum tempus et liberum, neque enim occupata opera neque impedito animo res tanto suscipi potest, utrumque opus est et cura vacare et negotio. Quid? Ad cetera quae scripsisti plura quam quisquam e nostris quod tibitandem tempus vacuum fut concessum? Subsiciua quaedam tempora incurunt, quae ego perire non patior, ut sic qui dies ad rusticandum dati sint, ad eorum numerum accommodentur quae scribimus. Historia vero nec institui potest nisi praeparato otio, nec exiguo tempore absolvi, et ego animi pendere solio cum semel quid osus, si traduco alio, neque tam facile interrupta contexto quam absolvo instituta. Negationem aliquam nimirum ista oratio postulat, aut Deus modi quam piam cessationem liberem ad quautiosam. Ego vero aetatis potius vacationi confidebam, cum presertim non recusarem, quam inus more patrios edens in solio consulentibus responderem, senec tutisque non inertis grato ad quonesto fungere munere. Sic enim mihi liceret, et isti rei quam desideras et multu ubuerioribus atque majoribus operae quantum velem dare. Atque verion e istam causam nemo noscat, tibique sempre dicendum sit, et eo magis quod deipse mutasti, et alio dicendi instituisti genus, ut quem ad modum roscius familiaris tuus in senectute numeros incantu remissius ceginerat, ipsasque tradiores fecerat tibias, sic tua contentionibus quibus sumis uti solebas, quotidi relaxes aliquid, ut iam oratio tua non multum a philosophorum lenitate absit. Quod sustinere cum vel summa senectus posse videatur, nullam tibia causis vacationem video dari. Ad Mercule ego arbitraba posse id populo nostro probari, sete ad ius respondendum dedisses. Quam ob rem cum placebit experiendum tibi et censio. Sic quidem quinte nullum esset in experiundo periculum, sed verion ne, dum minuere velim laborem, augeam, ad quad illam causarum operam, ad quam ego numquam nisi paratos et meditatos accedo, adiungatur haec iuris interpretatio, quae non tam mi molesta sit propter laborem, quam quod dicendi cogitationem offerat,
sine quad nullam maiorem umquam causam sum ausos accedere. Quinigi tua is teipsa explicas nobis his subsicivis udais temporibus et conscribis de iure quilli subtilius quam ceteri? Nama primo tempore aetatis iuri studere te memini, quam ipse etiam ad scaevulam venitarem, nec quam mi visus es ita te ad dicendum dedisse, ut iusci vilicum tenderes. In longum semonem evocas attice, quem tamen nisi quintus aliut quid nos ager mavult, suscipiam et quoniam vacui sumus dicam. Ego vero libenta odierim, quid enim agam potius aut in quo melius un consumam diem? Quinnigit uad illas patia nostra sed esque pergimus, ubi cum satis erit ambulatum, requies gemus, nec profectu nobis delectatio derit, aliut ex alio quaerent tibus. Nos vero et tac quidem ad lirem si placet per ipam et umbram, sed iam modire explicare, quae so de iure civili quid sentias. Egone, sumus fuisse in civitate nostra virus, quid interpretare populo et responsitare soliti sint, sed eos magna professus in pauis esse versatus. Quid enem est tantum quantum ius civitatis? Quid autem tam exiguum, quam est munus hoc eorum qui consuluntur? Quam est populo necessarium, nec vero eos, qui ei muneri prefuerunt, universi iuris fuisse expertis existimo, sed hoc ivile quod vocant eatenus exercuerunt, quod populo praestare voluerunt. Id autem in cognitione tenue est, in uso necessarium. Quam obrem quam evocas, aut quid hortaris? Ut libellus configiam de stilicidiorum ac de parietum iure? Anut stipulationum et iudiciorum formulas componam? Quae et conscripta multis sunt diligenta, et sunt humiliora quam illa quae a nobis expitare puto. Ad qui si quaeris ego quid expectem, quoniam scriptum est, a te de optimo rei publicae statu consequens esse videtur, scribas tu idem de legibus. Sic enim fecisse video Platonem illum tuum, quem tu admiraris, quem omnibus anteponis, quem maxime diligis. Visne igitur, ut ille cum grete clinia et cum lacedaemonium egillu astivo, cum ad modum describet die in cupressitis, gnosiorum et spati isi vestribus, crebo insistens, interdum ad quiescens, de institutis rerum publicarum ad de optimus legibus disputabat, sic nos inter aspro carissimas populus in viridi opacaque inambulantes tum autem residentis quae ramus istem de rebus aliquid uberius quam forensis usos desiderat? Ego vero ista audire cupio. Quid ait Quintus? Nulla de re magis. Et recte quidem, nam sic habet ote, nullum genere disputandi potest magis patifieri, quid sit hominia natura tributum, quantam vim rerum optimarum mens humana contineat, quis muneris gulendi ficiendi causa nati et in luce meditissimus. Quae sit coniunctio hominum, quae naturalis societas inter ipsos? His enim explicatis fons legum et iuris in veniri potest. Non ergo a praetoris edicto ut pleriquen nunc neque ad duodecim tabulis ut superioris, sed penitus ex intima philosophia oriendum iuris disciplinam putas? Non enim ita quaerimus hoc sermone pomponi quem ad modum caveamus in iure, aut quid de quaque consultatione respondeamus? Sit ista res magna sicut est, quae quondam a multis clares viris, nunca ab uno summa autoritate et scientia sustinetur, sed nobis ita complectende in hac disputatione tota causa est, universi iuris ad legum, ut hoc vili quod dicimus in parvum quendum et angustum locum concludatur. Natura enim iuris explicanda nobis est, jaque ab hominis repetenda natura, considerande leges quibus civitates regit debeant. Tum haec tractanda, quae composita sunt et descripta jura et iussa populorum, in quibus ne nostri quidem populi latebunt quae vocantur jura civilia. Alte vero et, ut opotita capite, frate, repetis pot quaerimus, et qui alita iusci vile tradunt, non tam justitie quam litigandi tradunt vias.
Non ita est, quinte, ac potius ignoratio juris litigiosa est quam scientia. Sed hoc posterius, nunc juris principia videamus. Igitur doctissimus viris proficisci placuida lege, hauscioan recte si modo, ut idem definiunt lex est ratio summa, insita in natura, quae jubet ea quae faciendas sunt prohibetque contraria. Eadem ratio, cum est in hominis mente confirmata et perfecta, lex est. Itaque arbitrantur prudentiam esse legem, cuius ea visit, ut recte facere jubeat, vete delinquere, eamque rem illi graeco putant nominem nomon, assum qui quitribuendo appellatam, ego nostro allegendo. Namut illia equitatis, sic nos delectus vim in lege ponimus, et proprium tamen utrumque legis est. Quod ita recte dicitur, ut mihi quidem plerumque videri solet, a lege ducendum est iuris exodium. Ea est enim naturae vis, ea mens radioque prudentis, ea iuris atque in iurie regula. Sed quoniam in populari ratione omnis nostra vesato oratio, popularita interdum loqui necesse erit, et appellare eam legem, quae scripta sancit quod vult aut jubendo aut prohibendo, ut vulgus appellare solet. Constituendi vero iuris ab illa summa lege capiamus exordium, quae sectis communis omnibus, antenata est quam scripta lex, ulla aut quam omni nocivitas constituta. Commodius vero etat rationem instituti semonis sapientius. Vis ne ergo ipsius iuris otum a fonte repetamus, quo in ventu non erit dubium quo sint haec referenda quae querimus. Ego vero ita esse faciendum censio. Me quoquat scribe fratris sententiae? Quonium igitur eius rei publicae, quam optumam esse ducet in illis sex libris scipio, tenendus est nobis et servandus status, omnesque leges ad commodandae ad illud civitates genus, se rendi etiam moris nec scriptis omnia sanquienda, repetam stirpem juris a natura, quad duce nobis omnis haec est disputatio explicanda. Rectissime et quidem ista duce errari nullo pacto potest. Das negitur hoc nobis pomponi, nam quinti novi sententiam, deorum immortalium nutur, ratione, potestate, mente, numine, sive quod est aliud verbum, quo planius significem quod volo, naturam omnem regi, nam si hoc comprobas, abeo nobis causa audienda est potissimum. Dos ane, si postulas, ed enim propta hunc concentum avium strepitumque fluminum non verior con discipulorum nequis ex audiat. Atqui cavendum est, solent enim, id quod virorum bonorum est, admodum irasci, nec vero ferent si audierint, te primum caput viri optimi prodidisse, in quo scripsit nihil curare deum, nec sui nec alieni. Perge quaeso, nam id quod tibi concessi quosos pertineat, expecto. Non faciam longius. Huc enim pertinet, animal hoc providum, sagax, multiplex, acutum memor, plenum rationes et consilii, quem vocamus hominem, preclara quadam condicione generatum esse a supremo Deo. Solum est enim ex tot animantium generibus ad quad naturis, particeps, rationis et cogitationis, quum cetera sint omnia expertia. Quid est autem, non dicam in homine, sed in omni caelo ad quitera ratione divinios? Quae quam adolevit atque perfecta est nominatur rite sapientia. Est igitur quonium nihil est ratione melius, eaque est et in homine et in Deo, prima homini cum Deo rationes sucitas. Inter quos autem ratio, inter eostem etiam recta ratio et communis est. Quae cum sit lex, lege quoque consociati homines cum disputandi sumus. Inter quos porro est communio legis, inter eos communio juris est. Quibus autem haec sunt inter eos communia, ei civitates eiustim habendi sunt. Si vero isdem imperis et potestatibus parent, multu iam magis parent autem, vic alesti descriptioni mentique divine et praepotenti Deo, ut iam universus sit hic mundus una civitas communis deorum atque hominum existimanda. Et quod in civitatibus ratione quadam
De quadigeto idoneo loco, agnationibus familiarum distinguuntur status, itin rerum natura tanto est magnificentius tantoque praeclarius, ut homines deorum agnatione et gente teneantur. Nam cum de natura hominis queritur, haec disputari solent, et nimirum ita est, ut disputatur, perpetuis cursibus conversionibusque, caelestibus extitisse quandam maturitatem serendi generis humani, quod sparsum enteras ad quisatum divino auctum sit animorum munere, cum qualia quibus quaere rent comines e mortali genere sum serint, quae fragilia essent et caducia animum esse ingeneratum ad Deo. Ex quo vero vel agnatio nobis cum caelestibus vel genus vel stirps apilari potest, itaque ex tot generibus nullum est anima praeter hominem, quod habeat notitiam aliquam Dei, ipsisque in nominibus nulla gens est nequitam mansueta nequitam fera, quae non etiam signoret qualem haberi Deum deceat, tamen habendum sciat. Ex quo efficitur illud ut is agnoscat Deum, qui unde otto sit quasi recordetur ac cognoscat. Iam vero virtus eadem in homine ac Deo est, ne qualio ullu in genere praeterea. Est autem virtus nihil aliud, nisi perfecte et ad summum perducte natura. Est igitur homine cum Deo similitudo. Quod cum ita sit, quae tandem esse potest proprio ceturiorve cognatio, itaque ad hominum commoditates et usos tantam rerum uberitatem natura lagita est. Ut ea, quae gignuntur donata consultu nobis, non fortuito nata udeantur, nec solum ea quae frugibus atque bacis terrae fetu profuduntur, sed etiam pecules, quam perspicuum sit plerasque esse ad usum hominum, patim ad fructum, patim ad puescendum, procreatas. Artes vero innumerabilis repertae sunt, docente natura, quam imitata ratio res ad vitam necessaria solerta consecuta est. Ipsum autem hominem eadem natura non sunum celeritate mentis onavit, sed ei et sensus tamquam satellitis attribuit agnuntios, et rerum plurimarum obscuras nec satis expressas intelligentias enodavit, quasi fundamenta quaedam scientiae, figuramque corpus habilem et aptam genio humanu dedit. Nam cum ceteras animantes apiecisset ad pastum, solum hominem erexit et ad caeli quasi cognationes de mecilique pristini conspectum excitavit. Cum specium ita formavit oris, ut enea penitus reconditos mores fingeret. Nam et oculi nimis agute quem ad modem animo affectis imus, locuntur et isqui appellatur vultus, qui nullo in animante esse praeter hominem potest, indicant mores, quoes vim graeci norunt, nomen omnino non habent. Omittur punitates habilitatesque reliqui corporis, moderationem vocis, orationes, vim, quae conciliatrix est humane maxime societatis. Nec venem omnia sunt tuius disputationes ac temporis, et hunc locum satis ut mi videtur nies libris quos legistis expressit Scipio. Nunc quoniam hominem, quod principium reliquarum rerum esse voluit, ita generavit et onavit Deus, perspicuum fit, illud ne omnia disserantur, ipsam per se naturam longius progredi, quae etiam nullo docentur, perfecta ab iis quorum exprima et inquata intelligentia genera cognovit, confirmat ipsa per se rationem et perficit. Dimo talis, quam tu longe iuris principia repetis, ad quita ut ego non modo ad illa non properem, quae expectaban ad te de iure civili, sed facli pati ad te unc diem vel totum in isto semono consumere. Sunt enim haec maiora, quae aliorum causa fortasse complecteres quam ipsa illa quorum a causa preparantua. Sunt haec quide magna, quae nunc pravita attinguntua, sed omnium quae in hominum doctorum disputatione versantur nihil est profecto prae stabilius, quam planet legi, nos ad justitiam esse natus, neque opiniones et natura constitutum esse ius. Itiam patebit si hominum in te ipso societatem conjunctionem quae perspexeris. Nihil est enim unum uni tam simile, tam par, quam omnis inter nos med ipso sumus. Quod si depravatio concedudinum si opinionum varietas non imbecilitatem animorum toqueret et flecteret, quocumque cupisset, sui nemo ipse tam similis esset quam omnes und omnium.
Itaque quaecum quest hominis definitio una in omnes valet. Quod argumenti satis et nullam dissimilitudinem es in genere, quae si esset, non una omnis definitio contineret, renem ratio, qua una praestamus belluis, per quam conjectura valemus, argumentamur, refelimus, diserimus, conficimus aliquid cunctis omnibus certe est communis. Doctrina differens discendi quidem facultate par. Nam et sensibus eadem omnium comprehenduntur edea, quae movet sensus, itidem movet omnium, quaeque in animis imprimuntur de quibus ante dixi, in quate intelligentiae, similite in omnibus imprimuntur. Interpresque mentis orati verbis discrepat, sententisque congruens. Nec est quisquam gentis ullius, qui ducem naturam nactus ad virtutem pervenire non possit.